agon, se poredi porom pujjo Bolo Bhantereyo tali sroddha loi bondona gurinei, ar ei jugor jedukkun mo uguredi dangor dangor bhante agon, sikke guru, dikke guru, upadhyay guru soho, tarare otali sroddha loi bondona janei, iyot ubosthit sroddheyo Kulin Jyoti bhante soho, Sariputro bhante soho, aro dangor dangor bhante agon, tarareyo sosroddhai bondona janangor. Se poredi jara mottun sigon bhante agon, tarar probojja dirgo baledi mongol kamona guri dinei icche jei punyo holabot jara jara egottor oyo, mile morot, guro buro, bhut peret, jokko manusso manusso, bekkuno suk santi baledi mongol ashirbad dinei hiju dhormo dan gottung jagong. Te icche je dhormo onek manujo idu jagoron elo ba janagoto elo, moro idu birat birat ekkan aja elo, icche je ekkan birat guri jakjomok guri guribong, emon ekkan poristiti sikar onei. Ikkeo gelo goi, hintu tar pore hissu guribar nei. Ecche je uddeccho loi olode Bhogoban Buddhor jehetu tinan otte ghotonani ullekhito, ar jodi dole dale se ibe ekmatro olode ei Buddho jador jara munuccho rani ba je jara jara Buddhore mani, sedokke Buddhor bongso, Buddhor jat jara agon, tara lai olode ibe gom, ibe olode jar hoye Buddho bojor oi. Ei Buddho bojor pore jara jara ei dole dale gorob somman goron, ei sitte olode ibe nuo bojor, amar ibe olode Buddho jara agi, Buddhist jara agi, Changma jadi agi, tara olode je amar nuo bojor, Buddho bojor. Tinan sriti ghotonani ei prithibiyanot sristi oye, ekkan ekkan ghotona, ekkan ekkan gurinei tule gurinei, biret biret guri prithibi giri giri aidi ba utte gurinei guri, goda hotte deba bera oide ba utte gurinei sidikke ghotona ghudi jiyegoi, se dinanore bhitti gurinei guri icche je ayojito bek porambola mongolotte. Te ar ekkan olode icche je bhittiyan olode icche Buddho je jormo, Buddhotto lab ar porinirban jiye, ijeb gotte jeinei je icche amar bekkani lab oi, ekdige olode amar huji din oi, ekdige olode dol din, ar ekdige sok guribar din, karon Buddhore yo ei dinne ariye, te sittole se ghotonani siyanor bhitti guri aro ami ayojon gocchi. Ami je hacche nuo nuo bhante oye, jadi magi aro bhabona sadhana gurinei guri, Buddhor je dhormo abisek gocche, siyan lab gurinei porom pujjo Bhogoban bhante dokke guri orohotto margo lab guri pa. Ar se sate sate ei elaka toro joto prokar icche manob somajot Buddho jadot otoba icche biswo santi joto prokar biswo jogodot jidukko hono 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 agon, sidikke porambola onor jati hono ontorai upodrab gap pideba omongol dukko durdosa mohamari durjog onek prokar phire phire no dhurinei tara suge santi thei paron ayu unnoti sri bidde. Se lokko loi ekkan onusthan, ar otte jara tara muri jeyon, jara tara baji agon, orthat je bhobissot jonmo obak, ar je hitung jara muri jeyon, kalgoto oyon, ar no dekke prani agon, tare je bhut peret jokko manusso muno onek prokar osohay obosta sugi agon, sugi une aro sugi obatte, osohay une sugi obatte, sugi une aro sugi odok, thik ekkan kamona loi ei bhitti gora lai iben ekkan birat ekkan mohan onusthan guribar sujog oye. Ei je ei punyo onusthananot ayojon gotte jeinei je onek manujor srom, sidikke upasok, ecche je ham gocche manuchun, mui tara proti onek kritoggota janangor, ecche je hotte hotte noi, redi bedi ham gurinei guri etto manje ayojon gocchon. Te dukker bisoy, poristiti sikare khetre, prakritik durjogor khetre ecche je ei obosta oye, tar pore jidukkun manuj ecche songsar dugottun mukti obatte, songsarot dugottun hala jogette, jidukke guri tumi ecche ejar logi, iyen biret biret bhaggoban. Te sitte olode Bhogoban Buddho hoyede, "Digang jagaratto ratting, digang santassa yojanang, digang balanang sangsaro, sadhammang abhijanatang." Iyot hotte jara jara nahi prithibi bugot je manuj agon ba tara judi hotte ei jara jara se manuchun judi retto nahi tara jakke guri tan, ret jagi thele mone hoide tara retto jodo obode lamba oye, hokke porobo hoito ecche retto onek manuj jakke royon, amiyo hobor pei, amiyo bera hom goi jeye, te sitte olode hoito mone gorode ecche se retto sangadik lamba, te sitte lamba mone gora jai. Otte jara jara ret jagi theba, se manuchunor mone hoide retto jodo obode lamba oye, ecche ghonta bo no jar hiya, ei sidikke guri lamba mone oi. Ar jara durbol, ecche hoide idu jibonot no ejo, mun muro ei udi no paro manuj, sidikke judi jara jara ecche mun muro ecche durbol, se manuchun mone goronde bole, bah, pottan jodo obode dirgo, bej lamba oye, adi no pari, bore no ejir, ecche je bol bujjegoi, aro mone goronde pottan jodo obode ecche bajji, lamba oye, aro te sidikke guri tara mone goron. Ar se pasapasi hotte jara jara ei prithibi murukko ogyan, jara mitte dristi kormo phol bicche no jiye munuchor agon, ba je sidikke sotto thele, tararo bele ei prithibiyan songsaran dirgo oi, juge juge hale hale hotte tara guri guri theban. Ei sitte hotte sidikke hotte murukko bektigunoi songsar hotte guri bhromon gorana tara dirgo oi. Ar jara jara sodhormore janon bujon, tara hobor pan, tara pher phere jadi madi mukti o paron. Te sitte hobor po, ecche je tiri soritto bijoritto din hi karone oye, ekmatro olode Bhogoban Buddho, jehetu jekke parani puron guri Tusito sorgottun, ma pedot jormo onei ei prithibi bugot jokke prithibi bhumisto oye, Ei sekke hoide Bojagi Purnima elo, je hoite sinne jehetu debodai eto huji olakke, Bhogoban Buddho je jormo olo, prithibi jormo onei ettoman huji ola, ecche je debota maneye, emon huji onei prithibi gujure udi huji debota ebong ki sadhubad diyon, pulsi debi diyon, sidikke debota mane logo edu soron delo. Sei dinore prithibi gurgi juri uribi, bhumikompo obi. Ei sidikke din olode amar jogodor Bhogoban Buddho, te Bodhisotto oboittai ma pedottun nigilli, sei dinno hoide je Bojagi Purnima hoi. Ar hotte songsaror jabotiyo hosto hotona dukko jontronare naj guribatte pranpone chesta gurinei guri, 6 bojor kotor bhabona gurinei Buddhotto ebong ki lab gocche Buddho Goyat, Bodhi birikko mule marore joy gurinei guri, sini hoide Bojagi Purnima elo, sei Buddho gyan jokke lab gocche, sekke joi prithibi gujuri udi piye, prithibi didde udi piye, debotai sadhubad di piyon, ei hitte guri hoide se ekkan ghotona elo, dol elo, ha jekke je prithibi niyome, bekkuno haje mora pore, teyo ekdin hoito muri jiyegoi, ayu sej oye, nirban jiye, edikke mora loi, tar mora bag age, edikke manuj morle solong bodole pa oi, dress bodole pa oi, ei dress-ottun u dress lon, ei jagattun u jagat jan, hintu Bhogoban Buddho je jagat jiye, se jagat firibar noi, tare hoide nirban. Ei se nirban jekkene gelo, ha, bekkunor hicche apsojor din, ekdike iya, sidikke Bhogoban Buddho surjo dubi jalloi, sidikke dubi janar khetreyo se kale korome ei prithibi goda debota jokkoye ho, icche manuje ho, icche jara gyani bekti agon, tarare icche sinno bicche rakki. Ma bap jekke no thele prithibiyan onek sinno bicche lagegoi. Ei sekke jekke Bhogoban Buddho no thar, ei prithibi dubi jalloi, sekke manujor, debotar ebong debomanujor sasta Buddho Bhogobane jokke te lugi jar, ei se lugi janar khetre onek debota hani hani ei dureyon, se pasapasi prithibiyano ei hani nei attonad gocche, semba Mahapurush icche hono rupe ronge doge bekkani song sompunno, Tothagoto Sommok Sombuddho Buddho Bhogoban icche sidikke bhaggoban bekti, bekkani rupe ronge sidikke manuccho icche prithibittun lugi jeballoi mottun harogor ei sidikke hojpanar ebong ki sidikke loi sei prithibi sini gujuri oye, ebong ki sidikke prithibi bhumikompo oye, didde oye, hane oye, debotayo te hanyo, se pasapasi pulottorano sadhubad don. Siyanore bhitti gurinei guri ei siyan ghotona hoide Buddhor ba Changma jadot sei bojor pore sidikke ghotonanore ullekh gurinei guri ecche manobo jibon, ecche debotar jibon sarthok guribatte ei je ekkan onusthan ba ayojon gora oi. Ei jinisse gora porede, iyan gora porede ekka hundo. Hundo sara manuj do baji nuare, sauri sara baji nuare. Sauri ole hoito sauri tar hundo dhora jai. Ar ole je grihi jibonot jara chasbas goron, krisi karjo goron, tarar olode hundo dorkar. Ecche bui, otoba ecche jum, otoba sidikke dhoronor hono ekkan ban bari jiya. Ei siyeni judi guri nuarle, ottar ole sibe manuccho gurib oi, duk oi, hosto jontrona oi. Thik todrup ekkan bhitti dai, ebong ki dal lagan diyo somoy ekko dorkar. Se somoy bo no thele do jekke bai hiyojone dhan saj guri nuariba, olodo saj ada saj hono prokar guri nuariba. Se khetre olode ekko je din lage, somoy lage, sujug lage. Ei yen ekkan punno kormo bhitti gorona, iyen ekko hundo gore ba. Ei dinnore jara jara kormo phol bicches goron, ihokal porokalore bicches goron, sei munucchorun jebette tara edikke dinnore tara ei eto hunno bo, sei dinnore tara hunno guribar sujug oi, ei ju oi, ei se jujugor moddhe tara edikke otte hunno gurinei guri debo hule debo sompotti, mane hule mane sompotti, rube ronge toge dage, ojole dagore giyani buddhi, rube ronge bekkani lab guriba. Se pasapasi otte edikke guri punyo kormo gurinei guri tara otte nirban sompotti lab guriba. Ei sikke hoide iyen ekkan punno gore ba oi. Ecche je tumi ei bhitti guri guri giri sirito tinan siriti ghotona neneni ebong ki sei ghotonanore huji mone gourob somman gurinei guri edikke dol dinot dol ronge dole dale prithibi bugot baji tenei de sajon bujon gurinei guri dole dale ei suge santiye thebar ajaloi ei guri otte punno goronde dole dale suge santiye berebar, serebar, hebar, debar, hono bera dole santiye niribili guri thebatte punno gora goron ei guri gurinei guri tara mono aja jatte bere bere puron oi. Te sitte olode sidikke mono aja puron onei tara suge santiye thei paron. Te sitte Buddho rupi surjo udito na hobe, dhoratole mohan dhorar asroy no thakibe. Jokkene prithibi bugot Bhogoban Buddho surjoan udoy no obo, sekkene hi obosta oi? Sekke prithibi bele ondhokar thai, ebong ki ei moha ondhokare asroy no thakibe. Ei hotte mokkho margo na paribe dorson. Hotte ei mokkho margo bele tara dorson guri no pariba. Ei sekke punyo lab oleyo khoti noi. Te sitte olode, ei sitte jekke Bhogoban Buddho surjo abirbhab no obo, ei prithibi bugot goda lobh dej moho ondhokar dagi dagi thebo. Dagi dagi tana khetre ebarot hi olo, maramari habahabi, tinjen dire jari je gurinei guri, ogadere obode, nanang babotte guri, pode gade manuj mora doron. Beboharik bhabe ikke je motton, heleyo do sunno bekkune sunye, burung barang, burung barang gotton, jado mada heleyo, tara tara maramari gotton, jade jade maramari gotton. Mui abar noyo maja, noyo dorang, oido hoda he, tara degonde ecche Buddho bojorot, Bojagi Purnima soler, tar pore ecche maramari habahabi, se halloi gotton, jade jade gotton. Te sitte ole jattoloi maramari gorona, ekmatro hoide ogyane mitte dharonai. Te sitte olode ei dikkuri maramari habahabi hokke oi, Buddho sujo no thai, hudu no thai, ontoro no thai di. Buddho sujo jogodot theleyo, hintu monot no thele no obo. Ei sitte mui upoma donge hidikke guri, hono ekko manuccho, bekkune hobor peye manuj, prithibi bugot jekke bel udile, ranga hala hintu bekkani sin pai, dole dale porom bola unore alo dan gore, hono bedabed no gore, ekmatro belan, Changma hoda hole belan. Se belanore tar hono bedabed nei, tui mottun onte alo lo, tui mottun alo no lo. Hintu bekkunore soman guri alo prodan gore, ekmatro se belan. Se belan jokke alo prodan gorar sotteyo, ecche je ei prithibi logo sottogunore bekkune se alot bichoron guri no paron. Ecche se surjore tara no degon, honna no dege, jara han, se han manuchor bo te honodin no dege, iya ranga hala el dup, sidire bodolade no dege. Ei sidikke gurinei guri jogodot judiyo ba Buddho sujo abibab oi, Buddho sujo udoy oi, se khetre iyo hotte jara murukko mitte dristi bola o, tara pap punyo kusol okusol, niyai niyai sotto mitte no sini, ei dikke guri hotte tara onnai kajjo goron, tara monot hoide dhormo abibab noi, tara ontorot Buddho sujo udoy noi. Ei se khetre hoide onek prokar tara sebette pode gade ratte gade mora doron. Ei ikke dino manujo idu dhormo nei hilai pode gade ratte gade jai jo pai mora pore, duk pa pore, hosto pa pore, jontrona pa pore. Icche beboharik bhabe je jormo, jormo ole hotto manje bhaggoban. Hidikke manuj jormo ole dol oi, prithibi je je jormo oye, icche Buddho je jormo oye, ta jibon sartok oye. Ekbar te prithibi jormiye, jormo no pora oya, ta hono buro no obo ar, mora no pore ba ham guri jiyegoi. Icche sidikke guri porom bolare, eto je mongol sugor hoda bani suniye, hono porom bola ta hodani dhurile, ta hodani sunile, hosto dukko jontrona no pai. Sidikke mohapurush jibon goron gorona, sidikke mohapurush prithibit jormo ona, sangadi sartok oi. Ei sitte olode, sidikke guri mohapurush onei juge juge hale hale tumi jormo onei, prithibi bugot jara tumi jormo oneyo, tomare sidikke somman sroddha guri guri, sidikke jormo rot guri paroba, sidikke guri dole dale tumi thei paroba. Ei se adali je punyo kormo goro, ei sene ek somoy tumi sidikke Buddhore jormo roi, tumi gorob gurinei gurinei, sidikke sroddha bhokti loi je ejan logi, je icchu kormo phol bicche gurinei, ei ek somoy tumi sidikke prithibi jormo oleyo, tomare debotai, ei prithibi tomare hani pebo, sadhubad di pebo, dole dale tomare gorob somman guri pebo, ei dikke guri tomar jibon sartok obo, jormo sartok obo, tumi hono prokar jormo oneya ar prithibi logot thei no peba, ei prithibittun jormo jora bidi moro uddor oi pariba, ei sittole sei gorobban somman goro, ei sitte jokkene Buddho judi jokke abibab judi noi, ei aro maramari oi, sekke punyo guribar sujukko no thai. Te ekko beboharik bhabe ei hotte ama prithibiyanot ondokar birajman gorer, Buddho surjo thaka sotteyo han manucchorun no dukki. Han manucchorun jemon no degot, ei iyani olode guri babe babi sele Buddho bojor pore, ecche Changma jador, Buddho jador, dol bojor, ami hubari bekkun Chakma nag buttiye, ei se Changmagun, Buddho jadigun, amar uddeccho hi, amar dhormo hi, ami jado no sini, bongso no sini, hejayo no sini. Uju guri hole jene je, mui sitte ek hodai hong, amar jatto bhalo, hacche harap. Jatto songmadi dol agi, ecche je Buddho jador moddhe jormiye, khoma moitri dhormo, ohingsa poromo dhormo piye. Amar ek pede ek pede hingse hingsi, beja beji maramari, beye beye, babe pudi, mai ji, hingse hingse maramari, iyeni huttun oi, ekmatro te ogyan, obidde trisnar darai ei dikke sristi oi. Te sitte olode gyan joggo nei, ebong Buddho surjo abibab guribatte ei siyeni dorkar, ei iyeni gurina dorkar, iyeni judi no gurile, Buddho surjo judi ontorot jage no parle, hono haror prokar iyot rokka obar lokkon noi, joto prokar netagiri sedo na keno, ek somoy tomattun dulit jado puribo, duk pa puribo, hosto pa puribo, ebong ki mora puribo. Itte hotte bajor je ekkan akkol, bajor hacche, judiyo ba bacchune tun duri de, uju guri udi, lamba guri udiyo. Sei baccho ek somoyot hi oi, jokkene te pada lobo, juk lobo, sei baccho ek somoy tattun duli gurinei bangi pura guribo. Siyan tar akkol, tar sobab. Sidikke gurinei guri hono ekko manuchchore judi ohongkar gore, rag gore, lub gore, joto boro garete nijo ittun ohongkar sedeni, dangor sedeni, pithibilo hosto dukko de, tattun ek somoye je tar jormo jora bidi moron age, ek somoye te je muri pebo, hosto pebo, dukko pebo, jontrona pebo, hotte. Ar hono prokar dega jai di, ar hotte je lugor ekkan hacche, lugo hacche ekkan oi di, lugoanottun nahi jar udine udi, lugoanore nosto gore, per pere, borbane jai, hoine jai, ebong ki duk de, more ebong ki bhangi pelai. Thik todrup, manujor hotte nijei krito kormo darai, hotte gagai hoide, nije kormobo, nije ontorottun sristi oneyo, dole dale hotte, ei sekkene tara dongso prapto oi. Ei sitte olode dongso prapto oi, sei manuchchune pap kormo gurinei guri tara dul icchadon, dukko pan, hosto pan, jontrona pan. Te huttun oide ei je hotte nijo ontorot udide ui lugo jaran, lugonottun sristi oi, manujor mono dukkani huttun sristi oi, nijo ontorottun. Ei sitte hotte beboharik bhabe dugor karon judi rini sei, suorbo duk oide ekmatro hiyan doi. Suorbo judi dangor ole, perere melat bolan tare, ei tare mela gurinei guri habi batte di, tarore dugor karon oide ekmatro olode hiyan. Joto hiyan baribo, toto tare haibakkoi neja duriba. Ei sidikke olode manujoro joto prokar pappani baribo, hingsani baribo, ogyan baribo, trishna baribo. Ei se manuchchunoi dugor karon, dugor hottor karon. Ei sitte guru guru duk oide, dangor ole ekmatro dangor obo, tar ole alsa jodi oi. Se guruboyo hono prokare ei oma hoda guri no pare, tar icche oleyo tattun olode ei je alsua pore, tar hottore tattun mani no pore, ekmatro tar iyan dangor oyede sitte. Thik todrup ei jara jara nei sotto agon, dangor sedan, ebong ki probhabsali, khomotasali raja montri obar sedan, lobho jukto, hingse jukto, ogyan jukto guri guri dan, ei sigun tara dugor karon, siyani barede dangor oide, ei sini barele, sini duk pai, te hi barile suk oi, ekmatro te gyan barile, ei punyo barile, sotto barile suk oi. Ei sidikke guri jara jara sot bekti, sot gyani bekti tara sidikke guri gom gom hamani guri guri thebar chesta goron. Te sitte olode icche je Trisirito Bijorito dinore thik tumi sidikke guri Buddho surjor abirbhab onei oi dole dale ikke dol lab gocche, sidikke Buddho surjo ama idu dubi no jai oi, ama sidu abirbhab age, utpoti age, ami dole dale icche dole gome dale sele, gome dale babi sele, icche je ranga hala el dup, sidikke guri sok por manujo sin pai, thik todrup ami icche pap punyo kusol okusol nei jene sotto mitte sini pari. Gome dale judi dhormo loi, moitri sohositto loi, ohingsa poromo dhormo, Buddho hoda suni thele, Buddho hoda dhuri thele, sob somoy joy oba, sob somoy unnoti obo, sob somoy sribiddhi obo. Sitte Bhogoban Buddho hotte, "Natthi me saranang ayang, Buddho me saranang varang, Buddho sabba lokassa taranang parayanang, etena saccavajjena hotu te jayamangala." Joto prokar asroy, joto prokar nirapod, joto prokar sadin age, ekmatro Buddho dhormo songho soron sreshto, sadin, uttom, sei soron gurile, iholok, debolok, marlok, uttore duge, duge bujini, oggini bai nirijone jibite jo, tumi sorbotroi sugi oba, tomar joy mongol obo, joy jukto obo. Tahole ei siyan bicches gurinei guri tumi juddur paro toma monot Buddhor surjo abirbhab guribar chesta goro, Buddhor surjo ebong toyar guribar, utpoti guribar, udoy guribar chesta goro. Tumi mitte dharona loi, mitte bidobed loi, obidde ondhokarot habudubu no heyo, ei dikke khoma mutriyo, jat dhormo sino, jadore ekka sino, bere sino, bon sino, adamme sino, taralle sino, dole dale sino sini, tumi dole dale sini sini, gyan guri sini si, gyan guri sini sini, oikkoboddho, dole dale dhormo kormo goro, sadine gunjo, sadine bhatto, sadine bero, iyan hoide ekmatro Buddho dhormor hodan hoide ohingsa poromo dhormo, jib hingsa mohapap. Hono jibore hingsa no goccho, lub no goccho. Te sitte beboharik bhabe ecche je tumi ejal dogi dinan sriti bijorito dinore gorob somman gurinei guri Buddhor je gyan lab gocche, sei gyano bhitti ecche tumi onek prokar je dikke guri dan parami, sil parami ebong ki ei dan parami, dan upar, dan parami gurinei guri ecche je 10 parami puron gocche, 30 prokar dan parami puron gocche, edikke gurinei guri tumi je ecche aro se dano parami joggo ja joggol goccho, se gyanore bhitti ecche Tripitokor dan goccho, ecche songho dan, osto porikkar dan, nanan babotte jai jokkol goccho, ei se Buddho gyano darai ek somoye tomar hono prokare dhon dolot pora pora no pebagoi, sob somoye jai jomok dol dol ebong ki dhon sompot building theba, jaga jomin lab guriba, dole dale ei elakadi onek pora edikke kutir bo dan do, ei kutir dan dena ejal dena, ecche je ecche moha punyo kormo goror, ecche je punyo kormo an guri ni paror, ekmatro tara jaga jomin dan don hidi, ecche je ei kutir nirman goccho, toyar guri paccho, se pasapasi je tumi aro ecche je punyo onusthan ono, hottor hottor no hoi, ebong dugore duk no hoi, jorot jorot oleyo, redi bille oleyo, edikke ayojon goccho, ei iyani tomar borbad jedo noi. Buddhore, dhormore, songhore sroddha gurinei guri, ecche je tumi, ecche je Buddhor Trisirito Bijorito dinore je gorob gurinei guri, ettoman ejal dila, Ei sitte Buddho jonmo dokke toma jonmo sartok obo. Buddho je gyan lab gojje, sidikke sari jotto gyan lab guriba. Ar Buddho je guri nirban lab gojje, sidikke ojonomo tumi nirban jei pariba. Ei sitte tumi pujo olode dui prokar, ami pujo, niramit pujo, jidikke guri phulo bahare pujo goccho, iyan olode ami pujo, niramit pujo hoide je. Ebong ki dan sil bhabona, kusol kormo gurinei, toma monanore dole rokka guri pale, sei pujo sreshto, ei sei pujo guri guri, jiddur pare theba, khoma murti loi theba, ei jinghani pere pere bale dobo, Buddhor jidikke guri tar gyan pere pere bale gocche, ei se gyanan tomar ontorot judi thai, Buddho sujjo thai, niribili guri pere pariba. Hono prokar tomar hosto dukko jontrona odo noi, totto noi. Tumi sob somoi debo ole gele debo sompotti, mani ole mani sompotti lab guriba. Ei uttom manob, uttom deb oneyo sule sule thei pariba. Uttom manob hare hoi, oi rupe ronge doge dage ojole dare giyani bini dol dol mila morot debagoi. Sade ekke dol lage, purnima jone jemon se se no purai. Ei dokke mila morot dol dol debagoi, makeup tekap gora potto noi. Hono lipstick, sunu powder gula potto noi. Ei dokke dol debagoi mila morot bekkun. Ei dokke rupe ronge doge dage ojole dagore giyani buddiye bekkani lab guribade. Jemon ami ikko judi hoda hoda ami je mui je babi honge, ei sitte olode ei bekkani tumi song song lab guriba. Purnima jone bujjede do hobor po, dol oyede, ei sitte dol oba, ei iyette, ei sitte uttom manob, uttom deb oleyo dol oba, sese mele nirban sompotti lab guribade, ecche je punyo kormo goccho, ei punyo kormo dorai uttore duge puge pujine ebong oggini bayu nire agade padale, je hono honai, kono honai, sidire bodora, ei duk joto prokar agon, ecche je punyo pinebe, tarar jahate suk santi poi ejo, tara joto prokare bhut preto jokkho denur pisasor ontora bhutoro gabbe tara durbidok, ecche je punyo kormo gurinei guri, ecche je punyo holabe tara ejallo, parabarik ebong je samajik bektigoto jibonor jodokkani rog bedi gab bedi omongol, dukko durdosa bekkani durbidok, ei punyo loi, ebong ki bekkunor gyan buddhi barinei, sikke dikke gyan buddhi ayu unnoti sri briddhi oinei, tomar po saba, nadin pudini, lega pora siginei, sagori bagori lab gurinei, tomar monot sob somoi Buddho Dhormo Songho Rotno bela pora bidire juli juli thinei, tomar ontorottun lobh dej moho hoyonei, ojor omor poromo suk nirban labor hetu ok, ashirbad gurinei thum guri dilung.